það lætur nærri að rafmagnsframleiðsla á jarðhitasvæðum nemi 22% af þeirri raforku sem nýtanleg frá jarðhita. Í sunnudagsmálanum kynnumst við nokkrum leyndardómum jarðhitas hér á landi. Sigurður Þór Ragnarsson. Þeir reka gjarnan upp stór augu útlendingar þegar þeir koma hingað til lands og sjá gufurnar stíga upp af landinu. Þetta eru jarðhitin okkar sem svo einkennandi fyrir landið, nokkuð sem útlendingar sjá ekki allstaðar í heiminum. Jarðhitasvæðum á Íslandi skipt í 2 flokka, svokölluð háhitasvæði, en við erum á því hér í Seltúni í Krýsuvík, og lághitasvæði, en því kynnumst við síðar. Háhitasvæði einkennast af gufuhverum og leirskellum í landslaginu ásamt leirhverum. Í gufunni eru ýmsar lofttegundir, svo sem vatnsgufa, en ennfremur eru þar kolsýra eins og í gosflöskum, vetnisgas og þá brennisteinsvetni sem orsakar hina þekktu hveralykt sem líkist helst lykt af fúlnandi eggi. Þegar brennisteinsvetnið kemst í samband við andrúmsloftið verður hluti brennisteinsins eftir og sest með þessum hætti utan á grjót og steina. Mjög dæmigerður gululitur tákn brennistein. Þá myndar brennisteinninn einnig í efnaskiptum við yfirborðsvatn og súrefni andrúmsloftsins brennisteinssýru, sem afar sterk sýra. Flestar steintegundir sem venjulegt berg gert úr þola illa brennisteinssýruna og leysast því upp. Það leiðir til þess að sum efnin skolast burtu en önnur taka þátt í myndun leirsins sem svo ráðandi í útliti háhitasvæða. Leirinn í raun aðeins skán sem nær rétt örfáar skóflustungur niður. Enda þarf brennisteinssýru til og hún getur aðeins myndast þegar brennisteinninn hefur nægan aðgang að vatni og súrefni. Það getur því verið hættusamt að ganga út á leirinn á jarðhitasvæðum því hann getur auðveldlega gefið eftir. Háhitasvæði eru skilgreind þannig að þá hitinn hærri en 200 gráður á 1 km dýpi. Ef hitinn hins vegar lægri en 150 stig á 1 km dýpi svæðið talið til lághitasvæða. En hvaðan kemur vatnið, þetta heita vatn á jarðhitasvæðunum? Allt þetta upphaflega úrkoma sem fellur á landið og seytlar ofan í jörðina. Þegar úrkoman fer niður í berggrunnin og stutt niður á glóandi kviku, hlýnar vatnið sem við það verður léttara og þá leitar það upp á nýjan leik. En hvar lághitan að finna og hvar háhitan? Háhitinn finnst eingöngu innan svokallara gosbelta Íslands sem ganga þvert og endilangt yfir landið líkt og sést á þessari mynd. Lághitan hins vegar að finna utan gosbeltana og landið þeim mun kaldara eftir því sem lengra dregur frá þeim. Íslendingar í 4. sæti á heimslistanum yfir notkun jarðhita til upphitunar. Aðeins í Kína, Japan og Bandaríkjunum meira af uppsettu varmaafli til húshitunar en hér á landi. Sigurður ætlar að segja okkur meira frá þessu. Jarðhitan líta á margir sem óþrjótandi auðlind sem ekkert þurfa að spara, en slíkt alrangt. Dæmur jarðhitasvæði þar sem ofdæling hefur viðgengist í lengri tíma með þeim afleiðingum að svæðin hafa kólnað jafnt og þétt. Í dag reyna menn að ofreyna ekki jarðhitasvæðin með skynsamlegri nýtingu þeirra. Jarðhitasvæðum skipt í 2 flokka, annars vegar háhitasvæði, en vatn frá þeim ekki hægt að nýta beint til húshitunar, heldur þarf sérstök orkuver á borð við Svartsengi eða Nesjavelli, þar sem jarðhitinn notaður til að hita upp kalt ferskvatn, sem síðan sent til kaupenda 80 stiga heitt. Á hinn bóginn talað lághitasvæði. Jarðhita frá slíkum svæðum miklu ódýrara og einfaldara að virkja, þar sem vatni frá þeim hægt að nýta beint úr borholunni og leiða í krana kaupenda. Þar þarf engin sérstök orkuver. Ástæðan sú að á háhitasvæðum svo mikið af uppleystum efnum í jarðhitavatninu að ógjörningur að láta það beint inn í hitaveitukerfin. Slíkt myndi leiða til stórfelldra útfellinga og tæringar. Vatn frá lághitasvæðum vissulega steinefnaríkt en ekkert í líkingu við jarðhitavatn frá háhitasvæðum. Uppruni heitavassins á heimilum landsmanna misjafn. Sumir með upphitað kalt vatn í húsum sínum en í öðrum streymir jarðhitavatn beint úr heitri borholu. Á þessu korti sjáum við hvernig uppruni heitavassins skiptist á höfuðborgarsvæðinu. Að jafnaði fá Hafnarfjörður, Garðabær og Kópavogur afhent upphitað kalt vatn frá Nesjavöllum. Þar því nánast sama efnasamsetning í heita og kaldakrananum. Oftast fá efri byggðir Reykjavíkur afhent upphitað kalt vatn, það Breiðholtið, Árbærinn, Grafarholtið og Grafarvogurinn. En þegar mikil þörf á heitu vatni á köldum vetrum, fá sum húsin á þeim svæðum vatn frá lághitasvæðum í Reykjavík og frá Mosfellsbæ. Önnur svæði Reykjavíkur sem og Mosfellsbær fá að jafnaði jarðhitavatn frá lághitasvæðum. Þar því töluvert efnaríkara vatn í heita krananum heldur en þeim kalda. Til dæmis af efnum eins og kísil og flúor.
Töluvert súrefni í kalda vatninu sem orkuverin hita upp. Súrefnið veldur tæringu í ofnakerfum og því verður að eyða því úr vatninu. Það gert með því að láta náttúrulegt brennisteinsvetni blæða í vatnið og því finnst þessi sérkennilega hveralykt af upphitaða kalda vatninu í Reykjavík.